warahmatullah wabarakatuhu. Murubbi kiram, alem ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorí. Yián tó hoddé hóbor beci, onora dekódde fotór mazé. E hodún guli ziín faiyé asóle saman iín dahá zar né, ar hodún mora dahá zar. Yián tó lekédde e liyaré zasé Saikonsi, e zasé Saikonsir zasé sekkén hoddé zasé gáñthi eriya. Te gáñthi zasé téng gorí felaiyé, tará loi felaiyé mariyaré en hoóra. Yá bade Saikonsi zasé ziín niki militari ókkol asé 19 zon foijjonto moijjé en hoóra. Ei sólo saman átiyar tátiyar ó beca beci faiyé en hoór. Yá bade Pollobar héçagottún zasé militari ókkol 10 zon uore moijjé en hoóra. Toi eçé lekédde zasé Arkan Bangladec, Arkanor Bangladecor zasé bordaror zasé mail zasé mani 40 mailor héçe eriya. Te héçe zasé ehón e militari zasé endilla sekkén militari zasé gáñthi ei zasé mani téng gorí felaiyé en hoóra. 19 zon mari felaiyé. Yá bade átiyar ó beca beci faiyé. Yá bade asé aziya zasé August macor zasé endilla 31 tarikor mazé ei torfóttu zasé yián hóbor publish goijjé en hoór. Endilla ekká ente do ei torfóttu zasé endilla Bangladecor zasé neze hoilé Bangladecor zasé bordaror mazé zasé mail zasé 40or kúñçar zasé héçagottú zasé dhagottú zasé endilla Saikonsir zasé endilla te sekkén ekká zasé asé de héçe zasé ekká ente doi zasé tarár yián mariyaré zasé ekkuare zasé téng gorí loi felaiyé tará kabu gorí felaiyé en hoódde eriya. Yá bade asé mamela hín zasé sekkén ziyán niki sekkéngor pemon ziyán hoódde agagura ódde lorai solat asé. Endilla August macor zasé 2 tarik lóti cúru goríyaré zasé aijja foijjonto zasé lorai solat asé de endilla guñça zasé endilla. Tará zasé endilla zaga zaga zasé endilla lorai soledde guñça ek mac foijjonto lorai soli aiccé en hoódde eriya. Yá bade tará aró lekédde yiántu, neze hoódde ziín niki bordaror zasé mosola asé, bordaror héça, zasé mani 37 lombor zasé, mail zasé héçagottú 40 mail héçagottú zasé aró zasé mani endilla faáror elaka agagura zasé endilla tará mara dóra beci zasé militari adde tará loiyaré apre anle beci mara dóra ókkol soli aiyér buli hoiyaré yiánor hóbor asé. Hóbor endilla hoór. Yá bade asé Saikonsi zasé ziín niki militari asé hítarar torfóttu zasé ehón átiyar ókkol beci dhoóñr dhoóñr átiyar loiyaré mara dóra goijjé endilla zasé tará manúic militari ókkol 300 400 lóti zasé asé endilla Kamau Sei zasé endilla Boira Bazar endilla zasé héçagottú zasé mail zasé mani nombor zasé 34, 38 endilla zasé, Nakasa hoódde zasé, hát mottoror zasé endilla tará loiyaré zasé beca beci mara óiye buli hoiyaré zasé endilla ziín niki Coin Biyoha zasé taráttu, mail zasé endilla aró 38 kúñça, 39 kúñçar héçagottú zasé mani iín óilde zagar zasé giya ókkol. Mani héçagottú bordar zero pointor zasé zaga ókkolor héçagottú ebe bordaror zaga eriya. Toi yá bade asé tará héçagottú dhaki dhuke beca beci asé, sekkén ókkol asé, héçe asé beca beci dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol asé. Tará héndilla asé aró beca beci mara dóra gorér buli hoiyaré asé hóboror mazé hoór. Yá bade asé tará hédin ailla asé héndilla helikoptar loiyaré asé maijjé de héndilla asé hóbor onora fúinno bom ókkol felaiyé. Iínor zoriya maijjé héndilla asé taráttuno kessú asé héndilla ekká ente doi zasé héndilla Saikonsir asé héndilla tará asé ziyán niki 40 nombor mailor zasé zaga asé, yián zasé guñça taráttu kabu gorí felaiyé buli hoiyaré asé hóbor yián zasé hoódde eriya. Yá bade asé tará aró lekédde yiántu zasé aziya zasé tará nize baze asé endilla, beca beci asé mara dóra goríyaré bina 8 baze tuloti 12 baze foijjonto tará mara dóra goijjé. Tará lorai kúb soillé, soli bade asé tará e zaga yián ekkuare loi felaiyé en hoódde eriya. Toi yá bade asé Rakhine PNA zasé zibá niki Arkanor zasé zimmadar zasé endilla, endilla Rakhine PNA hoódde zasé Arkanor mazé asé endilla hosúri sára zasé manúic ókkolore endilla zettór mazé militari ókkole zasé mara gorédde tolla buli asé ehón tolla buli lorai ókkol gorér militari ókkolore zasé beca beci tará endilla maredde yián zasé zibá niki zasé mail nombor zasé 40 sekkén asé yiánore zasé ehón tará beca beci mariyaré zasé tará ekkuare loi felaiyé de en hoódde eriya. Te yá bade asé tará eçé aró lekédde zasé endilla mail zasé 40 nombor mailor héçagottú asé ziyán niki lorai óiye, lorai yiánor mazé asé ehón tará beca beci asé manúic ókkol duk faiyé endilla zasé ehóno manúic ókkol moijjé de asé yián zasé dú tek hoiyaré zasé zibá niki Tekou hoiyaré zasé híba zasé ehón zasé tará ezzon uddá asé tará endilla giyan no goré buli hoór, beggúnoré zatar endilla fulic endilla beggúnoré maijjé endilla zasé, de ó zasé, só só baing hoódde asé, híte uddá fúañti asé, ehón kule hale zasé, 19 zon foijjonto tará maijjé buli hoiyére zasé endilla átiyar ógairó faiyé de zasé, iín onora fothór mazé dekódde híndiriya. Beca beci átiyar faiyé, manúic zasé tará militari ókkolor maijjé, endilla maijjé de zasé, moijjé de endilla sekkén uddá guñça loi félaiye buli hoiyére asé, ehón mara mora loiyére, átiyar loiyére, onorar muúntu ziín aiccé, hóboror mazé iín beggún dahá zadde eriya. Iín óilde asé aziya lorair mazé asé, zasé endilla, tará maijjé yó zasé endilla saman ó faiyé de yián zasé dahá zadde eriya. Endilla August masor 31 tarikor mazé asé aziya zasé duijja 2 bazar 40 minitor mazé asé endilla Pallowa Miyonor mazé yó zasé tará endilla, Meiwa Céra hoódde yiánor dhákottu zasé endilla lorai óiye de eçé zasé, endilla militari ókkol zasé 10 zon foijjonto tará maijjé Pallowar dhákottu no. Toi hóbor Western News ottu asé iín publish óiye. Toi iín óilde asé aziyar zasé Arkanor hóbor eriya. Arkanor mazé militari ókkolor zasé endilla Mog bagi ókkole maredde zasé iínor hóbor ókkol detail zasé dahá zadde eriya. Toi lorai óiye de zasé ekkán doi zasé endilla, Arkan ar Bangladecor border or mazé asé, mail 40 or mazé asé, tará endilla mail kúñça 40 or mazé zibá niki lorai óiye, hé dhákottu asé, ziyán niki August masor 31 tarikor mazé binna loti asé, tará lorai sára din gorí baade, taráttu asé endilla kamiyabi hásil goijjé, tará endilla beca beci manúic ókkol maijjé, endilla August masor 28 tarikor loti tará mamala eçé lorai soli aiyédde hín zasé tará Kalara 370 hát loiyére zasé endilla, Mrou Kinsei Rua hoiyére ziyán niki fara asé, hé dhákottu manúic ókkol endilla mara ókkol moijjé de zasé, ziín niki onora neçaire beci zin manúic mara ókkol eriya. Toi endilla August masor 28 tarikor loti asé endilla hazinna 4 baze loti tará endilla 4 bazar baade loti Kinsei Céra ziyán niki asé, Kinsei Céra zasé, hé dhákottu zasé, endilla dhoóñr dhoóñr átiyar zasé, fañssúa loiyére zasé, endilla beca beci mara dóra goijjé de endilla 4 din foijjonto asé, tará endilla maramari ói baade, taráttu endilla asé moijjé, endilla manúic ókkol tin zonottún aró beci endilla mara aró mara dóra goijjé. Motamuti tará 19 zon foijjonto manúic mari félaiye de endilla ekká de eçé hoóde yián eriya de. Toi ziín neçe aijjé beggún militari ókkol 19 zon moijjé, endilla aró hé dhákottu Pallowar hé dhákottu 10 zon moijjé, hailla ekku dine zasé tará bout manúic ókkol, bout militari ókkol mari félai de yián dahá giyé. E torfóttun zasé ancto zonottún aró zasé endilla bec kom gorí aró taráttu moijjé de yiáno hóbor hoóilo. Yiánor mazé hóbor. Inor hóbor gua e zasé endilla Western News ottu gelde hailla leikké, ehóno leikké endilla ekkán hóbor zasé, ulta fulta gorí leikké de. Toi ziín dekór iín zasé tará átiyar ó faiyé endilla, Bangladecor hé dhákottu, border or hé dhákottu ziín niki Kinsong goré de, Neca Song ókkol asé, gáñthi híin eri zasé, biyoha, Kommose biyoha thai hoiyére ziyán niki tará dhoóñr gáñthi goijjé eçé yián mari félai dibo. Yián mari tará kamiyabi hásil goijjé buli hoiyére tará hailla loti elan gorér. Yián aijja foijjonto leikké de eriya. Ó, yián tu kata hóbor, Cempiyon e Pallowa Miyone asé de hé dhákottu. Mawa Rua hoiyére ekkán fara yiánor mazé uggúa morotfua endilla bom fúçiyére zasé mani tar thenthung zasé endilla siri giyói ne duk faiyé ne endilla ekká de hóbor eriya. Toi yián tu leikké de 2022 September 1 tarik aziyar hóbor eriya. Toi Cempiyon e Pallowa Miyone asé de yiánottu Simawa Céra ziyán asé fara yiánottu uggúa fua zeén niki fua íba zasé aziya September 1 tarikor mazé binna thaimor mazé farattu endilla zasé mani, al zagar mazé alor ikká zasé zaiyóre zasé endilla eçé zasé bom fúçiyére zasé thenthung zasé endilla tattún duk faiyé en hoiyére ekká de hóbor ziyán asé yiánor mazé leikké de. Zeén niki zasé bom fúitte de eçé bútore zasé morot manúic zibá asé íba farattu zasé endilla dháke dhuke zeén niki bil zaga ókkol asé héçe zasé mani hé dhákottu zaiyóre zasé endilla dán ókkol zasé daibálla buli endilla zadde eçé zasé farattu 5 mail foijjonto dure endilla zaga mazé zasé endilla bom zasé fúçiyére zasé nan endilla theng ekkán zasé dhákottu zasé endilla beca beci duk faiyé buli hoiyére asé guñça asé endilla siri giyói buli hoór. Te guñça ekkán theng siri giyói endilla hoiyére zasé hóbor yián hoódde eriya. Te endilla zasé ehón asé de zasé zaga inor mazé beca beci zasé endilla bom ókkol garai ókkol asé endilla ki Pallowa Miyone mazé mamala in ór eçé bútore zasé abar zibá niki zasé duk faiyé íba zasé Pallowa Miyone zasé endilla Pesu Serung or mazé tarare foóñsai diyé hé dhákottu asé mani foóñsai diyé buli hoiyére asé hóbor faiyé en hoódde eriya. Te ehóno zasé endilla ziín niki endilla meçi bútore garaiya bom ókkol asé, hín zasé beca beci tará endilla fúçe de yián zasé forar beggúnottú zanon buli hoiyére zasé endilla, E beggúnottú asé endilla, Simawa Cérwa hoódde dhagut farailla ókkole asé beca beci muckilor sáte guzor de, beggúne dhorar hoódde ere zaga ba zaga zettót mazé bum ókkol garai asé. Toh bum hínottú asé manúic ókkol duk fadde, manúic ókkol asé endilla fúçi ar moredde, endilla ókkol asé endilla hoódde ere hóbor. Yá bade giyé de asé August macor 24 tarikor mazé asé endilla, Pollowa Miyonor asé endilla hé dhaguttú endilla Bonsa Cérwa hoiyé ziyán fara asé, yíanor mazé táke de Dho Nong Long Keng hoiyé uggwá maiyafua, boyos asé 43 bosór, híba asé de endilla, tará moijjé en hoódde ere. Te endilla asé aró manúic ókkol endilla beca beci moredde, ere bútore asé endilla bum ókkol ere moredde endilla hoódde ere. Ere zettót mazé Pollowa zaga hín mazé Mog adde asé military ókkol, larai ókkolor, ere Mog bagi ókkole beca beci asé endilla bum ókkol garai de, endilla military garai, tará garai. Hínor zoriya manúic beca beci luksán ó de, hín hóbor ókkol tará hámica hoódde ere. Te hínor zoriya manúic ókkol luksán ó. Te yían asé endilla bum fúçi ar manúic luksán ó de ere. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.